Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо уггар чӀогӀа хьехина хила долуш долу кхана догӀучу къематдийнахь, вайн элчано аьлла-кх, шен уггар уллехь хилла верг, шен уллехь хилла верг кхана догӀучу къематдийнахь иза хаза гӀиллакх долуш верг хир ву аьлла. Дуьнен чохь ша волчу хенахь гӀиллакхаш хаза долуш хила волуш волниг кхана догӀучу къематдийнахь шен уллехь хир ву аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма шен уггар генахь хилла верг вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, иза гӀиллакх доцуш а, тӀаккха хила волуш волу стаг, и шен уггар генахь хир ву аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кхана догӀучу къематдийнахь вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар уллехь хилла вайн хӀоранна лаьар ду, цуьнан уллехь хила волуш волниг а, цуьнан боху, иншааллахӀ, элчан шапаӀат хила лаьа, ялсамане чу гӀур волуш, иштта боху бу Делан элчанна уллехь хила волуш волчунна. Цундела цуьнан уллехь хила лаьаш хила волуш волчун хӀун лело деза аьлча, тахана ша дуьнен чохь волуш, хаза хин долуш долу гӀиллакхашца ваха веза иза. ГӀиллакхаш уггар хьалха стенгара хьаоьцу аьлча, вайн элчанегара хьаоьцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш. ХӀунда аьлча вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, АллахӀ Дала кху лаьтта букъа тӀе хаза хин долуш долу гӀиллакхаш нахана довзийта а, уьш нахана Ӏамада а ваийтина ву ша аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела гӀиллакх, оьздангалла, къонахалла, майралла, муьлххачу хӀумангахь а масал хьаэца дезаш верг, вай масал хьаэца дезаш верг, я Рембо а вац, я кхин верг вац, я хӀун динарг вац, Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإن من أفضل الأعمال التي دعا إليها الشرع ورغب فيها, баккъала хӀокху ислам дино вай шега сутара дина хила долуш долчарах уггар деза Ӏибадат ду хьуна хаза хин долуш долу гӀиллакх. فهو من أعظم مواهب الله لعباده. Эцу АллахӀ Дала шен лайшна дуккха ниӀматаш ло цо, Ӏилма ло цо, ондалла ло цо, майралла ло цо, Дела Дала хьуна луш хила долуш долу хӀуманашах уггар деза хӀума ду-кх, уггар сийлахь хӀума ду-кх хаза хин долуш долу гӀиллакх. Нагахь санна хьо гӀиллакхаш долуш вала хьуна дӀахаалахь, эцу АллахӀ Дала уггар деза ниӀмат делла хьуна, цуьнан шукур дайлахь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен пайхамар хьастош Къуръан чохь аьлла-кх: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъала а хаза даккхий гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла, Дала шен элча хастийна-кх вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела гӀиллакх хьаьнгара хьаоьцуш ду? ГӀиллакх вайн элчанегара хьаоьцуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а шеко яц, АллахӀ Дала вай тахана дуьнен чохь даха а даьхна, вай дахар чекх ма-даьллинехь, вай лаьттах а доьлла, оцу лаьттахь мур а даьлла, вай дерг догӀмаш дӀа а девлла, юха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, мел хан ялахь, и АллахӀ Дела воцчун бен ца хаьа, АллахӀ юханехьа вай догӀмаш юхане вайна хьа а делла, вай синош эцу догӀмаш чу а дехкина, юха гӀиттор долуш ду-кх вай къематдийнахь. Хьесап дан гӀиттор ду вай, стенна хьесап дан? Тахана вай лелош хила долуш долчун хьесап де ду-кх вай. Тахана вай лелош дерг, тахана вай олуш дерг, вай дуьйцуш дерг, оцун хьесап де ду АллахӀ Дала оцу дийнахь. Оцу дийнахь диканаш, вонаш АллахӀ Дала узур ду вай. Диканаш узуш, вонаш узуш, шиъ кана а болуш, тӀаккха диканаш тӀедахка, вонаш тӀедахка, терза а дуьллур долуш ду циге. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, ша циге терза хӀоттор ду, цигахь церан диканаш, вонаш узур ду ша аьлла. Оцу дийнахь, хьай бусалба вежарий, тахана ла илаха иллаллахӀ бохийла, астагӀфируллахӀ бохийла, цхьа сужуд бен ахь ца дойла, цхьа эппаз делла ахь сагӀа бен ца, мел кӀезиг сагӀа ахь лойла, оцу дийнахь чӀогӀа оьшур ду вайна цхьа дика а, цхьа дика а оцу дийнахь чӀогӀа оьшур ду вайна. Хила тарло-кх хийла стаг цхьа дика тӀе ца тоьуш, оцу дийнахь ведда лелаш, воьхна лелаш. Цундела мел кӀеззиг хӀума делахь а, хьуна кӀеззиг ма хетийла иза, кхана догӀучу къематдийнахь хьан диканаш, вонаш узучу хенахь хьуна чӀогӀа оьшур долуш ду хьуна. Цундела вай диканаш, вонаш узучу хенахь, вай диканаш, вонаш узучу хенахь, и дикане дика агӀо базбалийта, гуттар а чӀогӀа деза Ӏибадат муьлхарг ду те аьлча, хаза хин долуш долу гӀиллакх ду-кх. Хьан диканаш узучу хенахь, хӀокху агӀор диканаш дазош ду хьан, хӀокху агӀор вонаш тӀедохуш хилча, гуттар а чӀогӀа и хьан дика агӀо охьатоттур болуш, охьаозор болуш долу Ӏибадат а иза хаза хин долуш долу гӀиллакх ду. ХӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة». Кхана догӀучу къематдийнахь хьан диканаш, вонаш узуш, хьуна терза а хӀоттийна, хьан дикий, во узучу хенахь, шелла деза цхьа а хир дац хьуна хаза хин долуш долу гӀиллакх хилла аьлла-кх вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хаза хин долуш долу гӀиллакхо гуттар а чӀогӀа дика агӀо базбийр бу хьан аьлла. Цундела и гӀиллакх, и чӀогӀа ду иза, бусалба дин вай, ша дерриге а ислам вайга хьакхойкхуш дерг, вай шега сутара деш дерг хӀун ду? Хаза хин долуш долу гӀиллакх ду-кх. Оьзда хила, цӀена хила, тешаме хила, гӀиллакхехь хила боху ислам вайга.